Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la bunu bwa wenge dimalalanga o mienge ma David ebweya na samba mwimba mulonde mwaba. Na dilange mo esele biso dilonge mwenge mwa bona Kristo ebweya yasenga yene longi Yesu amongise. Yasenga yene longi Yesu amongise. Pambila nepe mwendi Yesu amongise. Amota loba longo topo e sibe bongo onyola ndola sango Yesu amongise. Amunja wungulane Yesu amongise. Ngonamu di alane Yesu amongise. Matumba mese mapo oyase ngamin miango binyoya sesa sango Yesu amongise. Masoma mabena wa awa niambe weke onyola muyao na ndolango namse namse eyalango ya bunya o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nyenge ma David ebweya na samba mwemba mwaba otene tila bena alum eyalao abolise babo atoto babo osongo. Amen. Bona tete na bona yeye ye ne soka ye nginya Yehova alum eyalao. Papa loba aepoi na momene alum nde eyala. Loma la eyala. Nikayende topo. Nde seto yeketenge topo obosu bwa nunye na nye okase eyala. Nde tombele eyala tongu na monu pepe alum eyala. Bibel ematombele nde biso eyala loba. Edonga men owana biso ojala bwam. Edonga men obolise biso. Tete ena alomea pe biso eyala o tongu ya na mangeya mapepe. Aloma eyala o. Alomea biso eyala o. Dipulise yen eyala. Na telela Bibel mpompo mwangedi. Na bia nje yena ye bebisedi. Yehova aloma eyalao. Yehova alome ye biso eyalao. Yehova alome ye wa eyalao. Yehova alome ye mba eyalao. Yana monde ye bwanga. Ina monde weke biso e. Yete na eyala ewedi oweka biso. Nje etitina no ewele bola onyola su. Momene tete anamsemo abenge pe lome ya biso mo. Abe pe biso na dibe epenye. Otata bekase di bao o Kristo Yesu sango. Amen. Etenge na bolewa masoma Yehova lobala lunge. Onyola eyala obodino biso wenge. Nde emongele nde biso. Na ota olomeya tumba longo eyalango na mɔ ɓá já ɓwǎm̀ na mɔ́ ɓá tɔtɔ́ɓɛ́ ó sɔŋgɔ. Ɓeŋgá lomeya bisɔ́ eyaláŋgɔ, a ɓéá bisɔ́ ná díkwɛ yéna na iwíyɛ́, ndé na ɓí pɛ́pɛpɛ́ ná díkusanɛ owá jongisɛ ó Kristo Yesu, ná díkusanɛ owá jala ɓwǎm̀, ná díkusanɛ owá ɓɔ́lisabɛ. Ya awa ní áŋgum, ó ɓoleye bisɔ́ níka, ombwéya mukusa na ɓána ɓá nyué, ombwéya asáŋgó ɓá ɓéná ɓeóndá ɓwá ɓeboa, na ɓá ɓená ɓá mabówɛɛ́, ombwéya aáte ɓá ɓɛsɛ̄ ɓéná ɓá matakisabɛɛ́, ɓá maɗakabɛlɛ, ɓá manikabɛlɛ, ɓá mayaŋabɛɛ́, ombwéya ɓá ɓéná ɓá kɔ́ diɓáw lá ɓɔ́lɔnɛ́ múna, ombwéya tetɛ́ mbóa ásū tɛ́, na mambóa má ɓá ɓená ɓá mapúlisɛ́ owá na mbálɛ má wɛlɛɓɛ́ eláŋgísá ná júkia lá eyaláŋgɔ. Mabélɛ́ wá tetɛ́ ónyólá yé na ekombo na ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. Esɛ́lɛ́ ná mú ɓɛ́ ndé loŋgɛ́ toŋgwíɛ́ na eyaláŋgɔ. Mú wá ndé eyaláŋgɔ mú ɓolanɛ́ mɔ́ na iwíyɛ́. Eyaláŋgɔ í nɔ́kwádi ná e ɓɔ́lísɛ é, tétɛ́ é ɓɔ́lisɛ mwembá mɔ́ŋgɔ ó búma tɛ́ ɓá máɓélɛnɔ́ wá na iwíyɛ́, ó dina lá Kristo Yesu saŋgó. Amen.